kaNdaba Mthiya siyakhuleka Ndaba sizokhulekela nangu insizwa yakho siyakhuleka kuwe umkhulu omdala oyikhanda lomuzi waseNqazi usembula Mbhede kuvela uMesisi undukuzinda inqunywa ulugaju siyakhuleka ke shani sikhulekele kubaba bazi nathi ngaleyo mhlanakho siyagana sikhuleka kuwe ke Ndaba iyakhuleka intombi engalubhuntshu yebo umathanda inkehli ngoba semambatheni baba omdala lowo ikhanda likamkhulu lokade eqeda ukumusa umfowethu okuba omdala walengane iyakhuleka intombi engalidwabe yabadwabela intida yebi yawontshalatshala umkhovu lobu yakhala kwahlathi ikhulu usidikadika sabafazi usitutubheka yebi yamtaka amakhile baba lowo ozala lengane esilethela namhlanje ubaba ulaphophoza iyakhuleka intombi ayibambe phondo lendlovu ehla ithundi yahohoza mkhulu lowo akwakhotha ngiphi olama umkhulu omdala ozalwise walentombi esilethe lapha kwabiyela namhlanje ngabezitha sikhulekela nayo intombazana iyakhuleka intombi ekajakaja yebi yazijubile uHeke umtaka nomaHeke baba lowo olama kaMkhulu olalo baba ozala lengane esilethe namhlanje abazalwa emzini omkhulu eNqazi wabe sephuma-ke enekumzi kaMkhulu wakho umuzi wasekuthuleni Shandu kaNdaba iyakhuleka intombi ekazigwazi mabuya nehathi isalasala intombi ibuka isibumbu umkhulu lowo khulekane yakho Ndaba nakho umuzi wakabiyela ukhombile iyakhuleka Shandu kaNdaba Mthiya iyakhuleka intombi ekasipomongo lobu yabanda kwemlomo ufana nekhala lenja ubaba lowo obaba ozalo umkhulu phakathi baba uMakhaza umzi munye waseNqaza babe sephuma-ke umkhulu phakathi sakha umuzi wakwaKhohla Mfethu iyakhuleka intombi ngeyobhuntshu olithanda iqethi intombi engenaziqe baba lowo oyikhanda lalomuzi waseNqaza lapho uphuma khona ingane siyakhuleka Shani sikhulekela indodakazi yakho lapho endlini wakabiyela Ndaba komkhulu ekasiphindi yebi yavokwane ungududu nakhala usiduda mantombazane eliphindi babe
Izindoda